lenaneo ke le leholo la Makgulong A Matala. Ha ko leboe ngwana moeti o nnepile o bua nnete lenaneo le leholo haholo lena la Makgulong A Matala tshebeletsong tsohle tsa lekgotla la kgaso la Afrika Borwa ha esale e le lona le itlhommeng pele le kajeno la makajeno le motsotsong ona le horents ena le metsotswaneng ena entse ile lona ke nnete bo o ke nnete bo le Sedi FM ke molelo bo ke nnete bo o ke nnete bo le Sedi FM ke molelo ha ko dumedise sontaheng sena khotso ka jeno kgwedi hlola matsatsi a 14 ha o hola ke re ho wena hola o bo hole le hodimo le lokile hle wena mme wa ka le hodimo le letle le lokile mme ka tsatsi lena le leholo le tsatsi lena le o re reng mme motle ona jwale metsotso ke le shome ka morao hora ya borobonga a kontumelle fela hore ke ye ka mona ka mabenkeleng ha ke khutla mabenkeleng re kene mosebetsing o moholo wa tsatsi lena ke nnete bo o ke nnete bo le Sedi FM ke molelo bo ke nnete bo o ke nnete bo le Sedi FM ke molelo Tshemhle hona jwale hona le monna eo ke batlang ho bua le yena hona le monna eo ke batlang ho bua le yena ke mo letsetse hona jwale mme ke a tseba hore o tla ba le nna hona le potso tse pedi tse tharo tseo ke batlang hore ke tle ke mmotse tsona monna enwa ebe ke tlo bua le mang ebe ke mang yena monna enwa eo ke batlang ho mo letsetsa hona jwale ebe ke mang yena monna enwa eo ke batlang hore ke tle ke bue le yena ka letsatsi lena le leholo letsatsi la bomme ke tla mo letsetsa hona jwale motho e motle Tshebeletso e ratwang le Sedi FM Mommamedi monna eo ke na leng yena mona he eo ke itseng ka jeno ke tlo bua le yena ke tlo mmotsa potso tse thata haholo monnenwa ke sebuhudi se tsebahalang haholo o di lemo a le ka mora tshepi ena e tshabehang o di lemo a le ka mora tshepi ena le ha ke ile ka mopepa ona tsheping ena fela o di lemo Thabo wa ha Mokwele Thabo dumela ntate hela maloma mafahla ntate wa ka dumela moholwana ke a leboha ngwana mme e dumela ke bua le mommamedi ka jeno ke itse ko late wena Thabo monna na o station se seng se seholo kwano mona Gauteng mmaboneng ka jeno ke nna enwa ke bua le ena khara le nnaneo la Makgulong A Matala ke a motseba ke ngwana ratang thapelo ke a motseba ke ngwana ratang modimo ha ke khole hore hankare ho yena a rapele a ka hloleha ho rapela o tseba ho rapela hobane o rata modimo ntate Thabo Mokwele ho seng ha letsatsi lena se ntseng hore ke tle ko bitse ko batle ko tsume le mo ka Magalisberg mo le nteng hona jwale ke buka ye o ngotseng o ngotse buka ye nngwe e matla haholo e itseng ha ntse ke bala yaba taba tsa tsatsi lena di a fihla hona le mo buang ka mme wa hao Betty
beti ho na le mo buang ka beti a kompolelle monna ntho e tsang gore le ka hara buka ya hao o bue ka mmao ya o tswetseng ha o bua ka yena e kare ebile o theola meokgo le ka moo o ngotseng buka ena ka teng beti o entseng ho wena Thabo Mokwele wa tswa ntate thuso ha ona le ntho e ntate Modimo a re fileng yona ke mme lerato la mme ha o anye fela letsweleng o anya le thuso e ena fitileng ho yona a batlang ho fitisetsa ho wena o ka lebala hore le ena tseleng ya hae go na le mo entseng diphoso teng empa diphoso tseo ha ba tlo di fitisetsa ho bana ba hae be a kgona ho lokisetsa mamela ka etsa ke bua ka Beti Malekgotla a tswalang ke ba Mosia ba ra le Thohlane ke motho ba ntho a nyala ha Mokwele ditlong no I think it's that thuso that relationship ya father ya mother son it's a very special relationship moshimane o kgona ho atumela mme wa ho na le ntho engwe reng ho yena ya muli o fihle wanye ho feta o kgona ho dula le la ma tie o dule le yena ha ba tla tie o mo etsetse le haufi le yena ka hona le ntho engwe tlo ithutang yona hantse ke ntho e leng gore go etsetsa bona go hopola a re gonna ene da thuto ha so re ke mmutsitse potso nako ngwa ke re ha o le ngwana o na le ya o botse potso ha o le je kwetswang ha o le je a ka botsa potso ke mmone fela mara a se monate tshwahle ho mo a re ho nna Thabo ngwana ka o nthusa o ska motho o entse hampe o ska hloya motho o hloye diketso tsa hae a reng a re Thabo ngwana ka o nthuse motho ha o entse hampe o ske wa hloya motho o hloye diketso tsa hae tswela pele Thabo Mokwele ka botsa he ke re jwanong ka diketso tseo di hlaha maybe hara pelo ya motho mangelo ya hao ha wa tsebe lefatsheng ha ngolwa o tla hloya motho ha ntho hloya lenyeloi ha ntho hloya modimo wa hao hloya diketso tsa hae e re ka o sane ha o kopana le ena a re mona ke bona wa ntumedisa mara ha o sa ntumedisa ka lethabo le ke le tsebang o bore ha ke rate ketso tsa ha wa bona hore o lokolohile ha o tsamai o ipata o tsamaya o lokolohile lefatshe le modimo le bophelo ba o fileng bona gore o kgone ho tsamaya o phela o lokolohile ka hore ha wa hloya motho moya o ka hara motho ha o tsebe hore ke mang jale wena he o bo mo hloya o mo ngola o ra o ha ke mo batle not only that it also teaches us a very big lesson hallelujah how hloya or how motho ha o khopisitse tshwantse o iko ipotse gore o khopisitse ka eng ha ngata ke diketso ene ha o kena dikerekeng ha o kena le baruti ba rena forgive them for your sake for your freedom I guess amen so, what do you forgive it happened to how tshwantse o tshwarele motho o entseng hampe mara ha o ka mamela gore Beti o re mo mme wa ka le re mitsa meme o re ka diketso ga ona le motho mara shwa diketso ore a ko etshware mo ga o hana le yena mothinwa le a ka o ngola a o bua hampe a bua ka lebitso la o hampe a bua dintho di hana o fela o ske wa mohloya mme Beti una bua ntho engwe thata man una bua ntho e thata re mpa bana ka e thata mtaung amen e thata moholwane ka hore re mahlo re batho ba se nama maikutlo nako nngwe a mahlo a fetsa ho lebella a kukeha jale ke mo tla bonang hore botebo ba ntho a buang ka yena ke tumelo ya hore a o ngwana mang na wa itseba na a wa itseba na o ngwana wa lefatshe le o re ngwana tlisitse lefatshe monna e re ha re le tabeng tsena Thabo mo mamedi ke Thabo Mokwele yena o tla o jwetsa hore na o sebeletsa tshebeletso e feng ha ke batle be nna ke batle be no tlo utlwe lentswe la sebuhudi sena se matla e re ke tepotsong engwe ya re ha ke bala buka ya hao hona mona o bua ka mme wa bua ka monna e mong ka hara buka ena
ke a gola monnenwa kwa sewana monna ye o ile a reng go wena ka mme wa hae jwale ka so o ile mogolwane Likao Sehwana ke chairman ke the founder ya the Drip Footwear ke founder ya the Drip Footwear footwear drip di drip tse di bonang tse di kadile ke monno hallelujah monno ka ntle ka mmita ka re ke sebetsa kaya FM ka mmita ka re mo a go tloga a go re bolelle ka tiki ya hao ha ka mpolela gore tseleng a itsamaile gore a batla a bule di shop tsa I think he's got about 300 shops now 30 shops actually. And then he's employing more than 300 people. That's 300 families employed by this one man. Yes. Are ona ile incubationing ya gore ba tlo ithuta business. Kana ka re sa bo mai a re ke sa gore a kgone go thusa mme wa hae go beya dijo tsa plate. Hallelujah. Ita ha the incubation ba molella ba re ha ba tlo qala business ena ha ya diteki. O tlo batla mold ke ntho e sebedisang ho etsa teng. Mara eo ha ro fa yona tšhelete ke ntse ke ipatlela gore bontsha gore o serious. Ba go batla la dikete tse hlano. So ya le ka moshanga aya high ha fitla high no high ne se gala re kile fridge. No I una re kile fridge. Okay? Odla Ivory Park tembisa mane ene ke kuku. So o tsare mme ha re kile fridge je ko re na e rekela gore dijo di le na bonyane tile. Hallelujah. A tsara ka dijo mehle. So moshana ha ke moshimano ha ke no wa kena sa bua re mme ke need 5,000 rand nka se kgone go qala business ka without 5,000. Mme wa hae go sheba mahlong a moshimano wa hae mme o kgona go sheba mora mahlo o kgona go sheba ngwana hae mahlong a ba bona gore motho o buang mo ha isa le ngwana ha isa le ngwana motho o buang bona ntho nngwe ka e modimo a ifileng bo mme gore he ngwana ha bua o kgona go mamela gore a mona he a buang ke motho a ka hare ene o tseba ntho a buang ene o tseba ntho a kopang a e ba oh yes yo ya me a re mo go yana re ha re ka bona monna o ikentsheditse ene ka ntho wa e batla re ke sa fiti data thusa a ke re me mo hanyane re shebe fidi ena hanyane gore mme o re ho yena ka ke a o bona ntwena wa e batla rekisa fridge ena yeo ke qetang ho e reka e rekise ngwanaka ar ka le mona o mokhukhu ke ntlo ya hao ye o reka fridge o ikenya ka mo goreng gore ke sebeletse lapa leo and how le mme o sebetsa di kitchening wa go tlosa re fridge gore o tlo e fihlelle o nkile nako e kae ya tšhelete because o mosadi le wena o batla gore le wena ntlo ya hao e be ntle e be le ntho tse ntle e bonagale jwale o nka yona ntho eo go tshwana o nkile palamonwana e turang e o ithotseng ka lenyalo e leng ha o e sheba o re wa tswa tsatsi lena kile ka ba mme man o boinka o re ngwana ke ka re o re ha go nang tshwana shit ke banna modimo a ikentseng harabo mme e etsang gore ba kgone go rekisa dikgopo tsa bona pelo tsa bona matsogo a bona maikutlo everything a kgona gore a nke a re tshwara a itse ngwana hae king and that's why tsatsi lena le le golong ta dithu yes gore a ke re emiseng hanyane re wo pele re happy Mother's Day re gonane re modimo thabasione ra go leboga gore file university re sa ipatelela o bontsha gore o re ratile o tsibile le gore re tsene matsogong a teng le ka o le gwana nka bele ngwana wa mme o mongwe mara e bile ngwana wa mme wo ke mo tla bonang gore tshontsoloba modimo wa tshitse ke meleko wa go tla ishere wa go laola wa go dira ka moparatanya na ona motho ka mmojang ke na tsaba ke ka o kere mo ke a leboga ge o kile wa nswara mogolwane wa re e tla re bolele ka tabe ka gore le ena beti malekgotla ga a tla mpotsa polele o ba sa tsebe gore
o ba tseba nare o tseba mo Amen. gore tsetle lengwe a book called Pause ngwana o tlo e ngwala wa ba le chapter ka mogare Amen. e re don't hate them, hate their manners. Yes. Ke ka go ke re ha ke tsebe ba nna gore peu ye modimo a itšhetšeng ka mogare ga bomme ba ke ya mofuta mang ka rena ko gore a ke re le gane le recipe ya Coca-Cola re tsebe mara ra e rata ra enwa le recipe ya itšhetšeng ka mogare ga bomme ba re tsebe ka rena ko ra leboga bomme se tlogeleng go ruta se tlogeleng go bolela ka gore ke lena the first university e ngwana a tsenang sekolo go yona monna Thabo e re ko tloele o ile o ira mmereko wa gago a go jwetse momamedi rena o stationeng sefeng mona Gauteng ke Gauteng ntate thuso ke mo Kaya 959 ke tshwere yona nako ena 9 to 12 Monday to Friday ka jeno Sontaga ke tla be ke kena 3 to 6 mantsibuya ngwana mme ke mo batla kopana le nna teng ba kopana le wena mo ngwane sokola ka letsa katlao le mahlonono mo le mofumahadi wa hao ke moradi wa ka eo ko lla ka letsa katlao le mahlonono mo mamedi buka eo ke badileng ditaba tsena go yona ena e bitswang Pause ya Thabo Mokwele e bua ditaba tse matla ka tsele makatsang monna ke ka baka la mme wa hao gore e be o kgonne go ngola buka ena yona university wa o kentseng go yona e entse gore kgone gore ngolla buka ena ya o itseng ha ke e bala ya ba kere ka jeno ka ra lenaneo la Makgulong A Matala le legolo o feta manana ohle ka re le go tla kgaso la Afrika Borwa ke tla lata Thabo a ka mpolelle ka mme wa hae ke a kgola o dula mo hopola ka nako tsohle jalo ka modimo o so mo hopotse ntate ke a leboa mogolwane ha o tsonna tsong godisa o bule o ke batlile ka mogho o qadileng puo ya rona ka teng gore mpepile industry ena ya rona ka mora PPN e kgolo ena Hallelujah. ke ithutile go wena ntho tse ngata le ntate Chomane ke ithutile ntho tse golo go lona le ba babedi le nhlohlwetsa le re monna tshwara fela jalo ke gopola wena e bileng gore go nna gore monna o tsebegetse le o tshwerinye ke telele because you are a tenor. Yes, you are a tenor voice ka mafela jalo ke re le go wena modimo wa tlhonolofatse a o okeletse le tseo sa di kopang a o fe ke a leboa ngwaneso motho motle gore ke lle gore ke theole meogo gore ke theole meogo gona jwale o tla mme wa Thabo Mokwele o mo rutile eng o ske wa hloya motho ke ka wa kgonang go tswela pele ke ka wa kgonang go tswela pele bophelong wena o dutse le lehloyo o a bola ka pelong o nkgela modimo ha batle monko o mobi ono wa lehloyo Jesu wa Nazareta ha batle lehloyo leo ke a kgola ka jeno lenaneo lena le tla o tšhentšha le tla o fetola e re ke nke mabenkele Tshebeletso e ratwang Lesedi FM momamedi e motle momamedi a ratwang ke lehodimo bona mme o etsa eng ha ngwana hae a batla o bula kgwebo e o lona le itsebang ba bang ba di rwala dieta tseo jalo ka ke bua diteki tseo mme o rekisa fridge ya o re go yena ngwanaka go na le ntho e ke e bonang ka hare ka mona nka fridge eo o e rekise ha re na tšhelete jwale ha o ka bala mono ya ba moshimane ona wa enka e re ko fe sefela o bawo ndiyacela awuzoyiqina impilo yakho o momamedi e motle ya e ba Pusigatebe a re ho wena o zoyiqina impilo yam ke tlo lata ntate moruti maine ka nako ena e sa fediseng pelo re tsebe go nka leeto lena la bomme ka jeno ke ka o kile ka lata Thabo wa Mokwele
hore ko tlo utlwa pale e tswang molomong wa hae ka thuto eo mmaya mo fileng yona. Mme wa ka ke a tseba hore bana ba hao ya ba rapella. Mme wa bohlokwa ka tsela e makatsang. Ke a tseba hore bana ba hao ba beha thapelong wa khumama ka nako tsohle. Ke a leboha. Ke a leboha. O mme wa bohlokwa. Momamedi ke ile ka bala hape bukeng e nngwe ya Islam. Mo teng ba reng mme ke monyako. Ba re mme ke monyako. Ebile ke monyako wa hao. Mme ebile monyako. Mme tla dula ile monyako. Bophelong ba hao. Ha e qetela e be e re take care of that door. Hlokomela monyako o. Ha o soka thuso o etsang jwalo. Mme o bula dintho tsohle. Mamati ya bophelo. Ba re lona le mati leo leo ile mmao o lokela o le hlokomele. Ha batho ba o roha ka strateng, mme o tla re ngwana ka kena ka tlung o kwale monyako. Le mati ke ntho ya bohlokwa ka tsela e makatsang. Monyako ke ntho ya bohlokwa ka tsela e makatsang. Mme o tshwana le mati. Ha ke etsa tjena ke kokotela maine jwale Mofokeng dumela. Ke a mo kokotela ke a mo utlwa o ntsa ya kwana le kwana ka phapusing ya hae. Kgotso Phuka. Ntate Motau. Ke a tseba hore o so le teng ngwaneso, ke a dumela. Ha re kene re tsamaye ka letsatsi lena la bomme. Kakata ke nako ya hao. Ntate Motau. Ye o tshwere lenaneo le leng. Ha ka jeno ho hobe. Ke lekile ho sheba kwana le kwana. O ne o tlameile Mofokeng. Lefatsheng le leholo la bomme. Ya o ne o tlameile Phuka. Afrika Borwa, Lesotho, Mozambique, Botswana. Hohle mo lenaneo lena le fihlang. Ke letsatsi la bomme. Loya. A re ke re ba babatseng. Ntate Motau ke kopa ke mpe ke a dimelentse re ke re ba etsetse saluti. Ke a leboha ngwaneso. Obane bomme boinehelo ba bona. Le tsohle tseo ba di entse maphelong a rona. Ntate Motau ha hona tjhelete ka patalang ho. Ke bua nnete hore tseo batswadi ba rona ka bomme ba rona ba di entseng ho rona. Hallelujah. Ke tse kgolo ka tsela e kgethehileng. E ka nna ba mme ya o tswalang. Hallelujah. E ka nna ba mme ya o phelang le yena motseng. Ntate Motau lerato la bomme le hana o kena ngwana le ha e se ngwana wa hae. Obane ngwana e mong le e mong ke ngwana wa mme. Mme e mong le e mong. Ntate Motau re re ho yena. A morena wa Kgotso a o hlonolofatse. A o etse hantle. Morena Kgotso a o boloke. Amen. Me morena wa Kgotso a o etsetse dintho tso soka ba di hopola. Ntate Motau e re ke sansane ke kena ka hara lenaneo lena. O bomme ba tshebeletso ya lesedi. Ke re o bona morena wa Kgotso a le fe Kgotso yo lefatshe le kekeng la lefa yona. Maine. Re a leboha ka bophelo ba lona. Ntate Motau ho bomme bohle. Ka hara lekgotla lena la tshebeletso la Afrika Borwa le bomme lefatsheng ka bophara. Morena wa Kgotso a le etsetse ka hore le ka hore. Amen. Amen. Ntate Motau ne re ke adime ditaba tsa hao. Ore hona le buka ke kopa ke qale qetellong.
eba ke nyolohela modimo ke a dumela moruti bomme morena wa kgotso a letse hantle ntate Motau re qetellong ho na le buka eo ile wa e bala ntate e reng mme ke monyako ntate Maine ne ke tlama mona ntate Motau o fihlela lenaneo la Makgulong le fela re ntse re bua ka monyako kakata ho wena phuka ntate Motau o re mme ke monyako jwale ha e le monyako o bolela hore o kena kae ya o bolela hore dintho ha di tlatsa molemo yes wa mula mamati hore di kene di tle ho wena Maine ntate Motau dumellana le nna momamedi wa tshebeletso ya lesedi bommaruna yes ke monyako bommaruna ke bona ba ileng ba ema sekgeo ho na le nako tsena di le mpe haholo o na le momamedi ya ka paka hore moruti Maine ntate Motau ho ile ha ba le dinako tse mpe hallelujah empa mme wa ka ya ema monyako ya re dintho tse mpe ha di tla ema monyako mosadi wa modimo a lwana mosadi wa modimo a hana ka bophelo ba ka mosadi wa modimo a re e seka ngwana eno le ka ke molela ho na le momamedi ya re ke a leboha mme hore o ile wa ema wa ba monyako ntate Motau ntho tse tla ha di tla wa di bulela di kene se bohloko yena menyako wa kwa ba ke a hopola ntate Motau re santsane re hola re le bashanyana a bua Maine re hola re le bashanyana jale re nenne re reke dibaesekele kapa ke nke ya monna moholo ke sebetse ka yona ke nne ke bapale ka yona hallelujah jalo wa tseba hore ha o ka nako ye ha o bapala ka baesekele e mmema metswalle e mengata le o sa e tsebeng hallelujah baholo ba be ba ipalame empa e le hore boima ba bona bo ka be ba tsa baesekele hallelujah mosadi monona tla re baesekele ha e kene ka tlung baesekele ha e kene ka tlung e ska ya seterateng yes ha e ba batla bapala ka yona bapalla ka yona ka jareteng hallelujah baesekele ena ya hao ngwanaka ke tshwanetse ho itshireletsa ke nnete metswalle e tadimile metswalle e shebile panna ha ke na taba le ho ke shebile polokeho ya seo ke o fileng sona hallelujah ntate Motau o na le bomme ba o sena ka jeno lena re buang ka botlhotlhore ba eme le bana ba bona ntate Motau ne re ke ko fe pane e kgutshwane o na le moshanyana yeo dilemong tsa kgajana a ile na wela ke kotsi ya moruti wela ke kotsi ba ena le bashanyana moruti Maine ya ba hantle tshebeletsong ya lesedi kakata ya re ha ba ntse ba besitse mollo moshanyana nka thupa go phamisa diplastiki bathe plastiki tlatla dihlong la ai mae ha ngwana kena ruila tsa sena tshobotsi hallelujah mae nka ngwana o mo mathisetsa sepetlele ngwana a dula dikgwedi tse pedi le dibeke tse pedi sepetlele sepetlele seo ke buang ka sona ke sepetlele sa Natalspruit a dula dikgwedi tse pedi le beke tse pedi ntate Motau a ya ho ngwana eno letsatsi le shana le dikelang shame ntate Motau a etsa hohle o batleng hae mme ntate Motau mme a ema le ngwana eno o fihlele ebile ba mohlankana hallelujah ema le yena o fihlele ebile ba monna yes empa ka bomadimabe ka jeno lena o phomotse mabitleng yeo ke buang ka yena ke nkgono Maine mohatsa Chief ai ho na le dilemo tse mpe tse ileng tsa nkwela hodimo a ema le nna ntate Motau dikgwedi tseo tse pedi dibeke tse pedi tseo ke ileng ka di eta sepetlele ke hantsa dihlong tsa ka shame bona bophelo ntate Motau ke hore mme ke monyako mme ke monyako ntate Motau ha o ba hobe o kwala monyako ha o tla itsokotsana o kwala monyako ntate Motau ha o ba hobe o kwala monyako hallelujah mme o jwale ntho tse ntle o di batlela bana ba hae
ntate Motau ha o ka wa ntumella bua maine a re kempela makgolo a mararo mashome a mabedi a nang le metso e mehlano o na le taba e ke hlokang hore ke e thatiselletse mme a sole ho yona momamedi hore moruti maine o hokae re bukeng ya bobedi ya marena re tlo ema kgaolong ya bone ntate Motau a o sole ho yona o na le mantswe ao ke lakatsang re ya shebe obane o tloha temaneng ya borobedi ho na le mme yo bebele buang ka ena empa bebele re ke mosadi wa Sheneme mena moprofeta ha ntse a fapohela kapa ha ntse a le naheng ya habo mme yona o nka hlokomela wana mmena o jwang mena o hlokomela ke kopa ke a imele ntswente Motau moditjhaba obane sibuisono buane sona tabo mokwele hore mme wa hae o ile hape o hlomphe batho bohle bane ha o tsebe mohlale le nyelo e letlang a o soka mme le majale mo hlokomela mohlanka wa modimo wa mmaballa ha qeta o bua le molekano wa hae hore ntate ke kopa re mo etsetse ka more e nyenyane ka hodima lerako bua maine re mmele manao teng le tafole le setulo le le bone mme eno re ha e tla ho rona o tla fapohela teng momamedi ke badile temana ya 10 jwale a hlokomela mohlanka wa modimo Elisha a hlokomela letsatsi le lenyane ha a fapohela mmema ho potse le mohlanka modimo ho na le ntho a tlotla a e kopa dintho tsa fetoha hallelujah temana 10 le metso e meraro e re Elisha ho Gehasi molella hle bona o re ba baletse ka paba le kgolo o ka etsetswang kapa o rata ho rapellwa pela borena le ha ile pela molaodi wa makgotla yena re ke sa dutse setjhabeng hantle halala Elisha re empa mena a ka etsetswang Gehasi ha sa ya ho yena hore nnete kore mena ha ana mora mme enwa a hana mora mena hana ngwana a ke tsebe na hobaneng ha ila sebedisa lentswe leo la hore mena hana mora o tla mena hore ho Elisha hore mamela monna wa ka o se a tsofetse ema hona teng mo ntate maine monna wa ka o se a tsofetse hanyane fela re fete le mona hanyane fela Tshebeletso e ratwang Lesedi FM ha bua ore monna wa ka o se a tsofetse kakata ngwana chief ntate Motau mmena hore ha hona mokgwa wa hore re ka wela ba bane ba mahape o hlanka modimo hore ka ha mpa ba letse e re ke bua tlhola fa mo di ma bophelo ba hao o re ho mmena ntate Motau mo tsele Isao ha o le jwang o tla ka mora ntate Motau mo profeta o yena o tsele selemo se hlano yes ha o le jwang o tla ka mora ntate Motau o bua tshepiso ho mmena hallelujah mmena ya itse mo dutse hantle empa melemo ya mmena ya ho bulela le mati o ntsa thotse ha o le motho na le ngwana o re hana wana empa moya wa modimo wa fitla ho mohlanka wa modimo mmena hana ngwana ana ntate Motau e rekisa ditaba pele ke shebile nako ho na le ntho tse re tshwanetseng re fitla ho tsona re letsatsing la bomme mmena ha e mong ntate Motau na ba le ngwana temana ya shimelela le metsi supileng e re a ba le moshanyana ka nako eo Elisha moleletseng ka yona mme ngwana a hola itse mohlomong a tswela ho ntatae ho bakudi ho bakotudi tena re ho ntatae jo hloho ya ke temana ya 19 hloho ya ka yena re ho hlankana eno o ise ho mmae ntate Motau ngwana ena yo moprofeta ile nga profeta a moprofeta hodima mme wa hae o sa hodile okay ha sa hodile o na le bothata ba hloho ntate Motau
ko bolelle nnete ho na le bana le ba reng ha ba hola ba na le bothata ba hlooho Kakata Maina. ntate Motaung ha banna hane hantle ha ba etse dintho tse kgahlisang batswadi ba na le bothata ba hlooho ho na le bana ba ipona hore ba bohlale ho feta batswadi ba bona ba na le bothata ba hlooho jwale ha ka isa di-university a kgutla o sa bua sekgowa le batswadi ba saka ba ya sekolo o na le bothata ba hlooho mmae o lekile ho etsa dintho tsohle empa ngwana ena ha buile yena hantle o na le bothata ba hlooho ntate Motaung ke kopa re shebe ngwana enwa ha hodile o ya ho ntatae ha yo ha le ho ntatae bothata ba hlooho wa mototeng Hallelujah. ke kopa mpe ke bua jalo ka moruti ke ne ke dumetse hore ntate ke ena a hlaema ka maoto Kakata Maina. ha ngwana o na le bothata ba hlooho o bolela bahlanka hore mo iseng ho mmae Mo iseng ho mmae. empa e le ntatae ha tshwanetse eme ka maoto hore mo iseng ho mmae Hallelujah. ntate Motaung re letsatsing la bomme mme yena ngwana ha tliswa ho yena ntatae a lekile tsohle ntatae a hlotse bona mmae na o etsang Bua Maina hle monna. ngwana a fihla a tshwere ke hlooho Yes. mmae wa mo kuka le jwalo ntate Motaung re hlola re ba hlabisitse dihlooho empa ba re amohela Oh yeah. hlola re entse diphoso empa mahlong a bona ntse re le bana ba Maine. o tla o kgalemela a o lae empa o ntso le ngwana hae hana hopotsa hape o ntso le ngwana hae ntate Motaung re letsatsi la bomme ngwana ena o na le bothata ba hlooho mmae wa mo amohela hlola sebedisa dithethefatsi mmae wa mo amohela hlola e le tawa mmae wa mo amohela Ai, Maina butle. o na le e mong ngwana ntate Motaung mmae wa mo late kgunyathi telo a tla sa mo hulanya a tla le yena ngwanaka e keke a shwela kgunyathi telo Oh, shame. hlola ngwana ha ya hlotse o tlo bone mmela o jwalo Hallelujah. ngwana mo hlahisitse dihlooho ebile a mo shapile ebile a mo entse hampe ya batho ba ka ba sohela ngwana hae e le leshodu ya ba ka pele hore o ka mpa ha tshwanna Hallelujah. ntate Motaung mmela ha ngwana a tla ho yena bibele bua mantswe yana temaneng ya 20 ntse re le kgaolong ya bone buka ke ya bobedi ya marena e ba le se ya ba wa mo pepa Yaba o ya mo pepa. mai ntate Motaung bibele re ya ne mo pepile ke mo hlanka ho isa ho mai ha fitla ho mai bibele re a mo fara mangoleng a hae Ha. ya ba e ba mo tsiare a tsa mo tsere o na le nako tseo a na le ka ho utlwa palse ha e na e jwalo Ach. na le nako yo mme enwa a na mo hlodisa ngwanena o a tjhesa haholo a batla meriana e ka theola motjhiso Hallelujah. mpa tsa mo behile mangoleng a hae Oh. ya re ngwana ka ha o so le moholo o na le ntho e ke batlang ho hopotsa yona o na le moo o ile wa feta teng Ai, Maine. ntate Motaung ke kopa ke isie moo bibele re ngwana enwa a shwa ngwana enwa a shwa lefu la mo fihlela Ouch. moruti o tshwanetswe ke metsotso e mmedi fela ba bibele se bua mantswe ana ntate Motaung temana ya 21 e re ebile mmae o nyoloha a mo robatsa malaong a monna wa modimo A mo robatsa malaong a monna wa modimo. a mo kwalla ka lemati a tswa mme e ke monyako Ao ke monyako. hlola sa shwele a re ha ke batlo ho pepesa ngwanaka Yes. ke batlo ho expose ngwanaka Maine. a mo kwalla ka lemati Hallelujah. ke mamomamedi o re buang le yena ya ka plaka gore mmae o ile a mo phata Ach man. o ne hope ntate Motaung ya momona a kula ho a phola ho a peswa Maya mopata. mmae ya mo phata Hallelujah. o na le e mo ntate Motaung dikoloto di mo hlwele setha ba mo
a mo pata Nka dikoloto tse seng sa hae mosadi wa Modimo. A patala melato e seng ya hae. Ntate Motau ke kopa re qetele hobane metsotso e 20 ho na le mo ke tshwanetseng ke ye teng. Eba Bebele se bua mantswe ana, mme ena o hlola ngwana hae a shwele. Ke kopa o shebe temana eo Ntate Motau e re mme wa hae a nyoloha. Ntate Motau ke taba e hlola pelo ya ka. A motho a hlokahetse o a theolewa. O iswa mabitleng. Yena ha soka theolwa le ha shwele. Maine ema ona temmo le a se a shwile mmae o nyoloha ka ena ha theowe jwalo ka re ya mabitleng re theola motho maine o etsang jwale. Ntate Motau mmela hore ha ke na tlohella ngwana ka a lepelle a ye mabitleng. Jo Hore ke nyoloha le yena. Mme yena hore katleho ya ka ke katleho ya ngwanaka. hallelujah. Bophelo ba ka ke bophelo ba ngwanaka. Ai man Ntate Motau ke rapela mme ya sile bana ba hae a kgutlele ho bona. Mme ya tlohetse bana ba hae a kgutlele ho bona. Ntate Motau ha re qetelle ha qeta mme ya ka hodimo. A qeta mme ya phaposing e ka hodimo. yes A phallela mohlanka Modimo. Utlwa monna hae o re wena. O lata wena ka jeno. A se kgwedi e ntjha ha e Sabata. A re ke kgotso. Ntate Motau mme e hlotseng ke ena mme ena o hlokahalletse. Gauteng Provincial Government, Sontaheng sena sa la 14 May 2020. moruti maine tshwara hanyane fela. Ntate Motau. Hanyane fela ke ye mabenkeleng. Hanyane fela ke kopa tshwarelo hanyane fela. Mabenkelana a ile a tlola mona. Ke nako ya ona. Phephi mo mamedi. Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. Metsotso e 22 hantle fela ka morao hora ya 10 o mametse Makgulong A Matala Sontaha bekeng e re ne re tswela pele ka lenaneo lena le matla le ntate moruti Lefu Maine o tlo rinele matso metsing ha ntho tsa rona di le tsa tlola kwano mona tsa re etsa mohlolo wa etsale ntate Maine ka katatle monna. Ntate Motau e re ke re etse kakaretso. Ya moruti wa Mmele o fuwe tshepiso ya ngwana. hallelujah. Tshepiso ya ngwana ya phethahala. Ya ngwana ha le teng ha hola ya ho ntatae. Ngwanena ba le bothata ba hloho ntatae ya mo kgutlisetsa ho mmae. Maine Re etsa kakaretso mmae ya monka. A mo beha ho yena fitlhela ngwana a ishwa. hallelujah. Ya bone Ntate Motau ngwana ha se a shwile. Maya re ha ke o ise mabitleng. O mo isa phaposing e ka hodimo. Ke a mo nyolla a ntse a le jwalo. Ke kgale yena a le jwalo. hallelujah. Ha Maya solisiyo ho yena ke ngwanaka. Yes. Ntate Motau o fitlhela mmena ya bohlano re etsa kakaretso ho monna e re ke mathele bohlanka Modimo monna ha o mathela o ya kae na. O ya kae? Mmena re ke kgotso fela. Hallelujah. Ya sansane ya ke bohlanka wa Modimo. Ele bohlanka wa moprofeta Elisha Khehasi Amona. Satla le mane. Mme ke kopa ho bolella hore Modimo o a o bona ka hara maemo ohle. Modimo o a o bona Ka hara maemo ohle. Haebe Khehasi o ile a mmona. Yes. Ntate Motau Modimo le yena re bona temana 26 re monna wa Modimo ha mmona sane ho le a ro Khehasi mohlanka wa hae. Are bona mosadi wa Shunele ke yana. Yeah. Titina o mo khahlanyetso ho yena. Hlaka o sadutse hantle le monna wa hao. O sadutse hantle le ngwana, o sadutse hantle na. Hallelujah. Ntate Motau o tlo ha bara ba hore mema hana ngwana. Mena utlwa ditshepiso tsa di neilweng. Ali amohuwe ka sehloho. Shit. Mema o le palapaleng fela. Le ha re lo batla thuso monna wa hae wa mohanela.
Mmena ha utlwa potso e le sa dutse hantle. E ba mmena o sa re it is well with my soul. Soga. Ntate Motabo o bone mmena o lemetse o utlwile bohloko empa ha o thwe dintho di dutse hantle o re ha ke batle ho pepesa dikgapa tsa ka hore batho ba bona hore ke phela hampe hore it is well. Bolela mohlanka Modimo hore ke santse ke dutse hantle. Moruti ba ile ema ka nqe. Ntate Motabo ha o itsisinya mmena hore ke sa dutse hantle. Ona ntshenya mohlanka Modimo khutlisa reporto Elisha o yena mo tlohela ba ne pelo ya hae bohloko me Jehova mpatetse ha ka ba ntsibisa mmena o re feta ne ke kupile ora o mongakana ana ha ke ka tare o se ke la ntetsa na le sharo ka se tlamele teka onkele le ntate Motabo re ke shebe ka o bomme Jesu rato la Neisimu ha robale ka khotso mramaine ntate Motabo ai o ka kwala ngwaneso ntate Motabo ha re kwala nana o lena bona mmeno mosadi yona wa Shuneme yes ore boinehelo le boitelo ba nang le bona na di jwang mmeno ntate Motabo le ha dintho di sa tsamaye hantle di le mpe dintho di le mafekefeke di taela mmena le ha pelo ya hae rotha madi bathong ntate Motabo moya wa hae o le manothoko mmena o ntsare ho Modimo dintho di santsa di le hantle ho Modimo ntate Motabo ke kopa ke dumelle hona jwale ho bomme bohle ya moruti ke re ho bona bomme re tshwanetse ho le hlokomela ho le tshireletsa ho le utlwa ho le rata yes mme ka ho fetisisa re leboha Modimo ka lona o na le ngwana eo ntate Motabo ke utlwa moyeng wa ka ho ntse hore ke mo kope hore le hoja o sa rate mmao maine o na le dintho tseo di supang ka monwana ke kopa ho bolella nnete ha na le siyo lefatshe mo ka bone siyo yes jwale ke kopa mo rate mo tshwarele mme mo etse sohle tse molemo ntate Motabo re ke bue ka bomme ba babedi ke kwane mme wa pele ke mme a emeng pela hao mme ya o hlokomelletseng bo kineilwe mme Mamontlha Motabo hallelujah ke re molana khotso mo etse hantle ha tswele pele ne be mme e kodilo lena le nqabisa fatshe ntate Motabo ke re molana khotso mo khurubetse a mo phate mme ka o fetisisa dule ntse le monyako a bule ntho tse ntle di kene a kwale ntho tse ntle ka hare tse mpedi a di kwalle ka ntle hallelujah mme wa bobedi ke mme ya dutseng le nna ya emeng le nna mmalana baka Mamaine ntate Motabo nkgono Mamaine o robetse nkgono Motabo o robetse maine mana paneng man re leboha Modimo ka balekane ba rona ke leboha Modimo ka Mamaine ye jwalo ka mme ntate ka lebitso la Morena Jesu o rapella bomme bohle lefatsheng ba fe kgotso yo lefatshe le kekeng la ba fa yona re rapela ka lebitso la Morena Jesu Kriste amen ha ro lebohe ntate moruti maine mo mamedi lenano lena o ka iphumanela lona ya e bala hana plastiki se motjhisitse a dula le yena spetlele dikgwedi hona le mme ya dulang le ngwana kgwedi tse 5 spetlele a kena itswa ngwana ko pare jwale ke lo bula kgwebo
mena le fela fridge ya hae a re nka fridge eo ngwana ka o e rekise. Mme Betty ho Thabo Mokwele a re ho yena o ske wa leka wa hloya motho bophelong ba hao ngwanaka, hloya diketso tsa hae. Kgotso ya e re ke tle ke late mme Maledimo a o fe mosebetsi wa ka jeno a ndile ka matjola re a leboha ntate ya